Juju ni mubango jwa Thamba Uthere. Ni Mumiru waugire, thari kirume giturwa nthiguru, iria ingi neka imeragua. Ii, ala, nawe Mwathani Jesu akureterwa mwekuru arerwa ni mumaraya ni Afarisai, aberire uria wiji ataringa umaraya na atarothithia riia ta riri, na atuike wa mbere kujukia iiga aringe mwekuru uju kana amuurage. Jesu Kristo arenama nthiguru, arambiria kwandika na kiara kiawe, indi tutiji kethirwa akaandikaga nteto iria Afarisai baba baretete mwekuru bathithitie, bamatukire o umwe kwa umwe. Untu bubu bwathithua ni Mike Makarena, muthingati wa kiama kia Azimio, bukunditana itubwiri kwithirwa turi na wendo Amiru na gutetera aana betu. Kinya gukia kwithirwa bari na makosa, kurio gukinyaga tukauga cia mucii ti como. Ni bwega Mike Makarena, Murungu akutharime, ni kwithirwa uri na umbe bubwingi na kiao gikingi, ati niwe warungama na mwana wetu Inspector General Jabet Koome, na wauga Koome abwiri kuretwa Kiunjuri, kinya akeja kwithirwa ari na makosa kana ati na makosa, ni mwana wetu, na mwana uciari nawe atitejawa. Na waria nteto cia kurigaria, wauga kuri anene bari iguru e Koome bara bamukomandaga. Kwou Koome mwana wetu natige kurikirwa makosa, nethirwa kuri jo jario, naretwe kiri njuri yetu imugambire. Nawe mwana wetu Jabet Koome, ni nkwenda umenye Mumiru augire mwathwa kirira nurori kiawe. Ti antu bonthe bara bakuthekagia bari acore baku. Kiria giukuria kiri o nguune ciaku. Mwanka nandi ugaikaria anthu baku nontu nubaijie, ikaria acore baku nontu bakaa nthu nibo bagakuthiria. Untu bubu bwathithua ni Makarena ndene ya Miru ni butuike kionereria gikiega kiri Amiru betu. Na untu bubu wathithia bwa kiao Mike Makarena bukundikania ni ma ati history ka icokagira. Ii, ala, bukundikania untu bungi bwathithikite kiri o mwana wetu wa Miru, tawe former DCI Kinoti, igiita riria endaga kwangaratanua na kuthirwa ni Maina wa Njigi. Ii, ala, Amiru, thikireni bwigue mutongeria wina kiao na uria ukwona kuraja na uria umba kureta ngwataniro Miru. Mutambone jwaku juria wendete jwa Meru FM, ngwataniro ya Meru, ga nkunenkerie nteto cia thaa ijiri. Mbitagwa Irene Karamuta Masaki. Mukarigiti wa antu bari na mawathe kaunti ya Meru, Mike Makarina, ariuga batikira uu bwana munene wa borisi ya Kenya, Japhet Koome, agikwa koti ya kimanthiguru ICC, kinya kethira ni agwati mbaru ba Azimio. Makarina ariuga mutongeria wa Azimio Raila Odinga abateri gutumira njira ingi ja gwikia Koome kiri njuri antu a kumuthitanga ICC, akiuga atongeria baingi ibo babateri kworoterwa kiara mbere ya Koome akinyirwa kuumania na makarika jaria jakarikire kagita ka maandamano ja ngwataniro iji. Ni kiria ndingiromba Raila mbere aikia mwana uu wetu kwa ICC, koti cia nthi cia oome. Nontu Raila neejire araretwa akwa njuri na njuri iraua i mwana, i munene wetu na itumutambua ai mutongoria wetu na njuri niyo imwikirire thumbi. Abati kwi akathitanga Koome mbere ki njuri. Riu naatu batu afuasi bawe tukamwira atiri, nontu batu itu antu ba ODM Meru. Uni ndiri umwe ni ntiwiritwe Koome etoome. O kinya Koome kithie na makosa, kwi o akuru ba njuri borakia mwana, ni tontu ukubwithia bu na bu. Koome twenka, kinya obisi u Koome ena anene bawe, ena inya PS Mujaluo, ena mbi, tutikua ana ba betu CS na Koome bethire ibonka aki bakona thina. Raila arabati kwanjiraniria na deputy president, nontu no autisha, akanjiraniria na Ichung'wah. Bau riu ende tukiyokinyirira Koome, Koome ekuraya ya maru, ariona ara nthi buru. Kuu tutumirire buo, kwithira nontu ingusupport Raila, twanjanja Mumiru wetu, twithira twatukuiria mara. Hapana. Kithia Koome gagwataniritue makosa bara bangi nontu inya twi itucondemn kitendo kiria kia gwikia ngari ya Raila risasi. Na inya uni uchuna wiru cia ni askari. Lakini tikia Koome ii, nontu bwa kuindingia atia ngasi ya mongo no. Nanga tuikie security yonthe kotini ya ICC. Lakini ni au nkaria Raila, noe Koome nethire akimenya Amiru batirekawa bathira, na karie no atonoina bara be thirikari niuntu bauri bauka kuthira. Lakini nkarwa ma Koome. Ii, Ala, Mheshimiwa Mike Makarina orokinyangaga iria na nainchu ukarimaga gukuura, niwe warungamire na DCI Kinoti, former DCI, na niwe warungama na mwana wetu Japhet Koome, General wa Polisi. Ala, nani mwandiki wa mubango jwa Thamba Uthere, ntina bungi bwa kuuga, tiga ngwatire mbaru biugo bia Mike Makarina, nkauga Meru irotura na igaturia ngwataniro. Mubango ni jwa Thamba Uthere.